Thilsiam Thu, bung 22. A thupi: Isaak lan ding ah thupiakna. Chang 1. Zia nung ah chun Pathian in Abraham chu a patep ta'n, a kiang in, Abraham, a ti'n; ama'n le, Zia hin ka um hi, ti'n a dawnhu a. Chang 2. A kiang in, La chapa, la chapa neisun Isaak, la hepi ngawi ngawi kha pui inla, Moria gam ah chia inla, zia tak ah tâng pakhat ka hun hilna ding mun ah chun hâlmang thillat in hun pia'n, a ti'n. Chang 3. Abraham chu matak in a tho a, a chuanna ding sabiltung siamtup in, a chapa Isaak chu tawh a suakte tangval pani a pui a, hâlmang thillatna ding thing a ek a, a kipandok tau a. Pathian in a hilna mun lam ah chun a chia tai. Chang 4. A ni thum ni chun Abraham chu a vak dâkdok a, a mun chu a vak gâlmu tai. Chang 5. Tichun, Abraham in a suak tangvalte kiang ah chun, Zia tak hin sabiltung hi tawh a la um unla, kei tawh naupang hi zia tak ah sawn va chia in, Pathian va ho ing ka tiu in, la kiang un hung kit pai ziang ding ka hiu, a ti'n. Chang 6. Abraham chun hâlmang thillatna matchâk ding thing chu a la'n, a chapa Isaak chu a putsak a, ama chun mei tawh chemcha chawi in a kiton pek tau a. Chang 7. Chuleh, Isaak in a pa Abraham a hun ko a, He pa, a ti'n; ama'n le, Ka chapa, zia hin ka um hi, ti'n a dawnhu a. Ziaphatchun, a chapa chun, Ngai tia, mei leh thing bep a um in, hâlmang thillat ding belamno khoi a um maw? ti'n a hun dong a. Chang 8. Abraham chun, Ka chapa, Pathian in ama â ding ah hâlmang thillat ding chu hun ngaitua kawm na'n a, a tia. Tichun, a kiton pek tau a. Chang 9. Chun, Pathian in a tina mun chu a va tung tau a. Zia tak ah chun Abraham in maichâm a siam a, thing chule a sikhawm a, a chapa Isaak chule a kântom a, maichâm thing chung ah chun a lupsak tai. Chang 10. Abraham in a chapa thana dingin chemcha chu a la'n, a khut a hun lam a. Chang 11. Himaleh, van ah kipat in Lalpa vansawlchâk chun a hun ko ta'n, Abraham, Abraham, a hun ti'n; ama'n le, Zia hin ka um hi, ti'n a dawnhu a. Chang 12. Ama'n, Naupang chung ah khan la khut tha kinla, ama kha bangma law diak kin; la chapa neisun lei piak ding la itchâk lo ziak in, Pathian la lau hi ti tu'hin ka hechian tai, a hun tia. Chang 13. Chuleh, Abraham chu a dâkdok ah, a et leh, a nung lam ah chun belamchal pakhat, a ki thingbuk ah kiawk a la um a. Abraham in belam chu a va man a, zia chu a chapa thasâng ah hâlmang thillat dingin a mang tai. Chang 14. Abraham in zia tak mun chu Jehovah-Jireh ti a sak a, tuni tiang ah hin, Lalpa tâng ah chun piak in um nai tiu, a ti sek gual uh hin. Chang 15. Chuleh, a ni veina dingin Lalpa vansawlchâk in van ah kipat in Abraham a hun ko a. Chang 16. Zia thil hi la hi tâk ziak leh la chapa neisun le itcha lo ah lei piak tâk ziak in, keima ka kitiam hi, Lalpa'n a ti'n. Chang 17. Hun maljawl ngei ngei ing ka tin, van ah âksi jat leh tuisuagiat pam ah piaunêl jat in la suante hi pung ing ka tin, la suante chun a mêlmateu kulkot khâk hun lâkpiak in au. Chang 18. Ka thu la zop ziak ah hin, la suante ah kipat in khawvel chitin maljawlna piak hi'n au, a ti'n. Chang 19. Tichun, Abraham chu a suak tangvalte kiang lam in a chia kit a, a kipan un, Beer-seba lam zuan in a chia pek tau a. Ahi'n, Abraham chu Beer-seba mun ah chun a chêng den tai. Thupi: Nahor chate. Chang 20. Zia nung ah chun, ngai tia, Milka khan le la nau Nahor chu chate a nei piak ta ei ve, ti Abraham a hil tau a. Chang 21. A cha masapen chu Uz ahi'n, a nau Buz tawh, Aram pa Kemuel tawh. Chang 22. Chesed, Hazo, Pildas, Jidlap leh Bethuelte ahiu a. Chang 23. Bethuel in chanu Rebeka a nei a, zia a cha pawsal pagiatte chu Milka in Abraham naupa Nahor â ding ah a hin piakte chu ahiu a. Chang 24. A thaikêmnu Reuma inle Teba, Gaham, Tahas leh Maakate hi a hin piak nalai hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.